Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ke lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba Mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará. Ora CMC tabata bai habri, m'a bin kana aki den Trempan, pasobra mi sa ku mi tin ku trata hende malu, kana ku nan, bai aki bai a. M'a konosé tur huki, tur skina den CMC. E fase di covid tabata un kos hopi ferfelu pasobra ya bo ta bisa hm ta bo mes ku ta traha ku hende malu tambe a haña covid tòg mi tabata kuida mi kurpa hopi no bisti bo mondkapje bisti tur bo pañanan ku bo ta bai traha ku pashènt tur dia anto ami ta ta esun ku tabata hiba tur e pashèntnan di covid afdeling anto mi ta bisa ata ami mes ta un pashènt awor di covid hè. M'a drenta intensive care dos di april. M'a keda dos luna aya na bui mashin. Pero despues mi no sa nada nada mas ka pasa mi si. Te ora m'a lanta bek, nan di ku mi no, Jessy bo mes ta pashent den intensive care. Tuma maya hopi eng. Pasobra mi ta wak tur hendenan na rei banda di mi. Ay Dios, tur a muri. Ami ta esun ka survive. Ora mi fisioterapia a bin kamber, el a bin lanta mi, el di ku mi, Chesty, awe nos ta bai den rolstoel. Mi di kuné, ok Sander, nos ta bai. El a bin hisa mi pone mi den mi rolstoel, nos a bai rond CMC, tur e fonan. Bira rond, bira rond, dal un keiru, bai te adilanti, a bai den solo, kana den solo, bai den solo. Ke manera di ku mi no, ai bo ta bai rond ziekenhuis. Anto e ora ei nana a mira ku, hey, wak kuantu hende mi tin. Pasobra tur hende bin aserká mi. Mi emoshon a kuminsá yena pasobra mi di, oh, mi por papia, mi no por hasi nada, mi por lanta kana. Anto wak kon tur hende ta bini, no. Mi a keda, hm. Anto mi ta keda gradisí, mi ta keda gradisí. Por eso mi ta hopi malu, mi ta ègt gui'é, ègt gui'é, sirbié ku amor. So ami ta bisa nan awor aki, ami tabata hopi malu aki den, pero gradisiendo na Dios, ata mi aki. Mi ta bisa nan, ata mi aki. Nan ta bisa, ah, bo tabata malu, zuster? Mi di, sí, anto hopi malu. Nan ta bisa mi, no, imposibel. Mi bisa, no, no pèrdè speransa, bo ta bira bon, bo ta bira bon. Anto nan ta keda kontentu ora bo bisa nan, no, pasobra bo ta sirbié ku amor. Bo ta keda sirbi ku amor. Nos ta un hospital, un gebou bunita, amplio, hopi grandi, anto ku tur dia e pashèntnan ta bisa, Omo, danki Dios bosan boluntario ta ei paso nos ta pèrdè, nos ta pèrdè, nos ta pèrdè aki den nan pasobra tin hende tin miedu di lift, tin hende tin miedu di ròltrap, anto nos boluntarionan ta bai, anto mi ta gradisí CMC pa duna nos e oportunidat pa t'ei pa sirbi e pashènt. Anto hopi bia ora nos sirbi nan, hendenan ta bai asina kontentu, nan ta bisa, Oh, bo sa sirbi nos bon, danki pa sirbi nos. Anto p'esei e ora ei ta hopi great ku nos por haña e oportunidat, anto ku el a bira parti struktural di CMC. Awor ki CMC no por sin su boluntarionan, asta e trahadónan ta bisa, nos no por kon nos ta hasi sin bosnan, eh. Paso esei ta bunita di e trabou i nos ta gradisí CMC p'e oportunidat. Ser boluntario ta sirbi otro. Esei bo ta hasiel di bo kurason, ke mi bo mester pa bo traha boluntario bo mester tin kurason pa sirbi. Anto esei fe na kumsamentu mi ta sa. Anto mas mi sirbi mas mi a gana. Bo mester tin kurason pa sirbi. Anto Esei mi ta gusta di e trabou eigenlijk ku mi ta sirbi. Anto muchu mas awor ke ku mi ta kordinadó, mi no ta sirbi e pashèntnan, e bishitante, e koleganan so, mi ta sirbi tambe e boluntarionan ku ta bou di mi. Anto mi ta gusta e kos ei tremendamente. Pa mi boluntario ta mi kurason pa sirbi esun ku bin mi dilanti. M'a studia pa ta trahadó soshal. Dus e kos aki ta ta mi kos. Anto foral e parti individual, to pone atenshon na un individuo ku ta den un situashon insigur, doloroso, etcetera, anto skuch'ele. Tin bia e kombersashonnan ta djis skucha so. Mi no ta mester bisa nada. Pakiko e hende ta desahogá su kurason? Tin biaha bo ta tende hendenan konta bo kos, ora nan kaba nan ta bisa bo, Señora bo sa mi konta nun hende e kos aki, pero e momento nan ta sinti ku nan por a desahogá nan mes, pasobra pa nan mi ta un un stranhero, no, mi ta un vreemde. Dus e ora nan sa their secrets is safe. Dia! Bon dia Magda. Kon ta bai? Mami yo si. Mi ta drenta un ratu anto pa mi bin bishita meneer pa wak kon ta ku meneer. Mi tabata si er naar uit pa mi kuminsá ku mi penshun pero despues di un aña mi ta un hende ku gusta ta Bezig. E ta laga mi sinti masha bon mes paso e echo, eigenlijk e ta manera un terapia. E echo ku un hende por wòrdu skuchá, e ta traha genezend pa un hende. E ta e ta yuda ku un proseso di sanashon. Bo ta sinti bo ta hasi un kos ku ta añadí algu, no solamente na bo bida, pero na bida di esun ku bo ta atendé kuné. Anto bo ta tende palabranan di satisfakshon dje hendenan ku tambe ta yena bo ku satisfakshon. Bo mester ta un persona ku ta lanta tur mainta ready to go, bo mester tei, bo mente mester tei shen por shento, bo kurpa mester tei shen por shento. Anto bèrdat ora bo ta na estado òf bo ta hoogzwanger mes, ya mi Bo ta traha te ora bo tin 36 siman na estado. E ta verg hopi di bo. Esei ke men na fin di dia no a sobra niun niun energia mas. Mi a ta expect berdad pa mi ta ok, pa mi tei pa nan, pa mi lanta pa nan ta straño ku si mi no ta sinti mi shen ku mi no por gewoon tuma un day off. Pero pa mi tuma un day off ke meni pa desapuntá basta hende, anto esei no ta algu bo ta hasi hopi fásil. Ke meni bo ta preferá di sakrifiká bo mes, laat nos pone asina, en bes di hasi e eskoho ei. Mi ta bisa pashènt tambe semper, tende mi no ta Dios, mi ta hasi the best ku ami por hasi, no? Ke meni no mester pone nan speransa den mi per se, pero. Ami ta mester sòru ku ami tei gewoon shen shen, no? Anto ku mi ta hasi the best ku mi por pa nan. Kon mi ta kombiná bida profeshonal i bida na kas? Esei ta un challenge tur dia di nobo. Mi ta kere e faktor mas importante ta ku mi tin un hopi bon kasá ku ta yuda mi tene e balansa ei, anto yuda mi hopi na kas. Pero si, tur dia di nobo ta un challenge. Na un banda si lo mi lo ta great si mi tin un tiki mas tempu liber pa dedica na nan. Na otro banda ora mi ta sòru ku ora mi tei mi tei anto mi ta ègt mama anto mi por duna nan tur amor ku atenshon ku nan ke. Anto bo sa e trabou aki tambe e ta un e ta un privilegio pa por hasié. Ke meni mi no ta mir'el per se as un as un tarea ferfelu. No, anto nos tur tin nos tin nos propósito done den e mundo aki, so it is what it is. Mi ta un intensivista ku hopi pashon pa mi trabou. Esaki ta mas ku mi trabou, ta mi hobi, pasobra nos ta hasi esaki tur e dia ku tur e motivashon. Esei ta mi definishon di. Nos trabou ta kuido intensivo. Nos ta traha ku pashènt ke tin e malesa mas grave de tur e hospital, de tur e isla. Nos ta traha ku pashènt di tur malesa ke tin e tensi hopi abou, ke ta instabil, ke mester hopi yudansa pa pa e bida, pa sigui ku bida. Nos ta duna soporte ku un mashin pa hala rosea, nos ta duna medikachi pa bai ku e tensi ariba. E E pashent ke ta hopi hopi malu, tur e pashent ke tin e risiko de muri bin ku nos. Esei ta nos trabou. Nos a yuda hopi hende. Nos ta, sí, nos ta bira contento cuando nos por yuda hende. Tambe nos ta bira un tristu cuando nos no por haci mas cos pasobra nos ta humano y nos tin limitacion tambe. Y hay cos que ta mas, mas grandi, mas leu que que nos posibilidad pa yuda hende. Nos ta sinti e pacient di nos, nos ta sinti ke e pacient ta nos famia tambe y esey ta nos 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 motivacion pa bay cu e pacient pafo. E e ta un cos duro cuando nos ta tuma un pacient ke tin hopi risico de muri pa tur e personal y nos ta haci nos nos best semper, manera nos por semper nos ta haci nos best. Ta duro cuando nos ta tuma un pacient ke nos no ta logra salba. Pasobra no sa kiko ta pasa tras de e pashènt, ku su famia, ku tur e kos ke tin, si. Pasobra tur kos ta para, e soño, tur e kos ke tin, e plan, no sa. Anto esei ta un kos hopi, hopi, hopi duro pa nos tambe, si. Nos ta traha pa bienestar di tur pashènt, ke mende maske ta famia òf so e ta konta igual. No tin diferencia, ke men ami ta cuida esunnan di mi, un otro ta cuida esunnan di ami. Dus cualke famia di mi drenta nan ta haña bon cuido cerca mi coleganan cu henter hospital. Dus esey ta e trankilidad cu nos tur tin den hospital akinan. Dus nos tur tin e confiansa cu tur pashent ta haña e bon cuido, so riba esey nos ta keda traha tambe. Dus un pashent di bo ta den hospital, bo ta bo ta traha normal, anto ora bo tin bo break bo ta bai bishita bo pashent bo famia, bai bo departamento bek sigui traha, pasobra e ta den bo man. Tabata prome di juli 2020, mas o menos dies or pasa ongeveer. Sorry nos tur. A yega EHBO ongeveer casi dos ora despues. Ora e dokter bin papia cu mi, el a bisa mi cu e yu su situacion ta favelo, cu nan ta conta cu el haña ongeveer diesun herida di bala, e ta tin bala den su cabes, el haña bala tambe na su slagader grandi kinan. Ta cu nan ta pensa pa bay cambio di operacion, pero. Ku nan no por duna mi masha speransa. El a bisa mi ora ki prome ku nan bai, señora por pasa wak e yu den e kamber. El a bisa mi no ta bai ta un bista nechi, pero ya, e tin ku laga mi bai por ta si mi ke bis'é algu. Asina ta ta e momento di mas impaktante pa mi den tur e trayekto. Te momento di acepta cu cos tabata fafilo, berdad? Bo, el a bin aki na intensive care. Cuminsa un tiki speransa cu nos tabata tin. Esey tabata dia un, m'a bin bishita dia dos den dia. Despues m'a bay cas, atardi mi ta yega cas, di su rato atrobe yamada pa nos bin pasobra el haña herseninfarto. Anto bo ta bisa, ya, ku bo ta tin binti por shento di speransa. Ku mi mira tòg e trabou ku a wòrdu hasi, so bai bèk operatiekamer. Pasobra mi ta pensa mes ku e dia ei mas kos a sosodé. E dia nan a disidí kita e flaptòp pa laga e hersennan pa reis. Nan a hasi bypass ku su ardo. So mi a keda hopi kontentu di mira ku Nan no a give up di bisa ok, maske nan a yama mi pa e situacion a bira mas delicado, tog di mira cu ta tin un trabou, anto mi ta bisa mientras cu hende ta traha, Dios semper ta keda obra, anto esey pa mi ta ta hopi contento di mira e dia ey e trabou cu a sucede. Aunke ku m'a yega manera ku djis lo m'a bin pa despedí di mi yu, anto m'a yega topa ku nan a bai operatiekamer, ku nan a hasi tur e trabounan ku ne. E e herseninfarct a duna manera 80% di su selebre el a pèrdè. Oh. Bon, danki, danki. Ah. Ah, bo. Sí, mi tabata splika ku e tabata e tabata hopi importante pa mi, pa mi trankilidat, ku semper ku mi yega ku dòkter ta aserká mi pa papia over di yu, kon el a bai, maske tin bes situashonnan ta felu, dòkter ta splika mi kosnan duidelijk, sinsero manera kos ta. Pero ke smile ei, anto semper ku un palabra di speransa, semper di, si, semper ku a resa, semper ku a riba hopi riba, semper dòkter ta mustra mi e trabou ku dòkternan ta hasi ku tur amor, pero ku semper nos ta humano, nos ta limitá, anto ku pa mi keda, pa mi konfia, anto un kos tambe ku mi ta kòrda ku dòkter a bisa mi, ku. Komo médiko, foral esnan ku ta trèk e bandanan, e e parti ekonómiko sèn esei ta kos di mas grandi ta ora bo mira esakinan no. Si, si, dòkter bisa mi esei ta e kos e pago di mas grandi ora ku bo mira un hende ku práktikamente no ta tin speransa. Nada ku tur di kurason lo sa. Ègt mi ta mi ta gradisí dòkter pa e e akogida, e e e trankilidat di duna. E e ta hopi importante por ta si mi no sa si mi ta eksperensia di mi ta da ku abo so di. Di cuida pashent, pero ami cu ta bin wak e pashent tambe tabata importante cu semper bo ta duna mi un update con e dia bay, anto duna mi tambe e trankilidad di di no perde tur speransa, si enton mi ta mi ta gradeci bo, enton mi ta confia cu dokter ta sigui cu e mesun animo cu tur hende cu pasa aki banda nan ta haci e mesun experiencia bunita aki cu mi. Sí. Asina aki. Anto mi ta bai, mi ta bai. Pone dos punto nuebe anto mi ta mali ku diesocho. Mi suku ta bon. Mi nomber ta Shardy Bernardina. Mi tin suku, mi tin ku scan kada kada ora anto mi tin ku na mi man prek mi dede, mi tin ku pasa mi engua i tambe mi tin ku kome mangel ora e suku ta bon. Mama mira ku ora mi tata ta ora mi tata ora mi tata bai ora mi ta drumi mi ta pishi kama of ora mi tata pishi mi tata tata tin vruminga loko na e pochi anto e ora mama ripara. Mama bel dokter pa haña un sita pa e por bai anto meinta ora nos a bai nan a mira ku mi suku ta alto e dokter di e ta bole wak. E ta ta alto atrobe e mi sa sera bin hospital aki nan anto ora e dokter a bole hasi e ta ta alto anto e no sa sera kedo. Mi a keda hopi siman anto esei no ta ta dushi. Ora mi ta bin Ronald McDonald's mi ta ta hunga hopi. Mi gusta zusternan. Mi gusta e dokternan tambe. Si mi mester a duna mucha un konseho, mi ta bisa nan, Hasi manera bo no tin suku, pero kòrda sken, kòrda midi i kòrda pasa banguna. I kome saludabel pa bo suku no tin ku bai altu. Ok, super, bas un bon job. Un aplauso pa e chikitu. Good job. Yes. Love, Shardy. Mi nomber ta Charlotte Beukenboom. Mi kana un hike te na Choloma, hopi leu den mondi. Mi ta kana anochi ku koplamp, pero tabata net dusk, dus ainda koplamp no a sende. I mi ta kere mi tabata asina den zone di wak manera awa ta kore, kon berde ta, tur e lora ku e prikichinan ku ta buskando nan kaminda di drumi anochi ku mi tabata. Bezig ta gosa den naturalesa muchu hopi, anto mi no a wak bon, anto mi a kai kibra mi enkel tres kilometer for di kaminda ku un vehikulo por yega. Dus e tabata un kos, un situashon eigenlijk bastante doloroso. E kos ku mi a haña mas amazing ta ora mi a yega CMC kon e hendenan akinan ta asina getraind pa Prepara bo verbalmente, anto bezig ta joke eigenlijk kita bo tin over loke ta bay pasa, cu ta buta cu ora bo ta den un situacion hopi hopi doloroso, net e momento ey un joke ta wordo haci, anto bo ta pam, anto e cu a pasa. Anto cu pa mi ta un cos cu ta Pa mi hopi profesional. Nunca mi no a bin CMC, nunca. E rode lijn ta e e e e cuido, e care, e dedicacion di e persona cu ta tene lugar limpi, cu esun cu ta parti cuminda, esunnan cu ta bin verpleeg bo. Nada no ta dimas. Y cada bia cu mi a primi bel ta tin un hende bin mesora. Ora mi a subi awor aki nan ku mi outo den e parkeerplaats mi a mira un un lema skibí sirbi ku amor i esei ta mi eksperensia. Kòrsou tin ya Kòrsou tin dushi hende den tur ramo kuminsando ku e polis siguiendo ku e profeshonalnan den den emergency room e e personanan den gipskamer ku ta Ricibi bo manera cos cu ta un feestje. Ondertussen ta bezig ta hinca bo pia den otro manera un manera un manera un pida lego. Esun cu ta tres warda mi cuminda pa mi pa despues di di operacion. Den e operatiekamer cu ta manera un fiesta tin. Sirbi cu amor for e momento cu bo buta pia aki den bo ta sinti e momento cu bo bai. Y te den e aftercare. So te ainda mi ta bini na gipskamer anto mi ta worde ricibi cu amor tur bia. Nos ta duna invulling na e palabranan. No ta poko palabra. Yu Kòrsou ta dushi hende. Sirbi ku amor. Nan no ta palabra, no ta un no ta dos frase pa bisa bashí. Ta frasenan ku den mi konsepto, den mi mi beleving realmente a haña un kontenido. Ta ken ta kisa e The Lion? Ami! Tin hopi famia ta bin akinan na CMC ku mi ta yuda. Diariamente. Mi ta duna nan mayoria bia e parti psicosocial, e sosten emocional cu nan tin mester na momento cu nan yunan ta malu, cu ta akinana na departamento, anto cu cosnan no ta bayendo mucho bon, pero tambe ora cosnan ta bayendo bon tambe bo ta tog informa mayornan anto splica nan over di e proceso anto con e cosnan lo bay. Ora cu mi yega trabou, Lokual ku mi ta hasi ta laga tur kos ku ta di mi bida privá keda kas, anto pa mi por atendé ku mi trabou aki na na CMC. E no ta fásil tur bia, pero sí gran parti mi ta purba di hasié, pasobra mi klientenan ta kinanan, nan ta ferwagt ku mi ta ei pa nan i Ya, bida ta sigui. Aparte ku bo tin un bida apart, privá, e bida ta sigui tambe. Akinana anto pa ku bo pashèntnan tambe. Anto nan ta ferwagt ku bo t'ei pa nan n'e momentu ku bo aserká nan. Na momentu ku nan a haña un mal notisia ku ta manera abo ta papia fásil ora bo ke stèl nan gerust. Pero tin hende no sa kiko bo background ta, anto ku bo ta komprondé òf bo no por leef mee kompleto, pasobra nan situashon ta otro for di di bo, pero si bo tin e empatia, bo sa tambe kiko doló ta nifiká. Kemende esei ta algu ku mi sa usa den mi kaso, ku bo ta bin haña un diepgang muchu mas profundo ku ora bo djis Bisa ku mi ta komprondé. Anto ora bo ta haña e koneksi di mayor, nan ta apresiá esei un mundu ku nan ta sinti ku nan no ta nan nan so ta pasa den esei den e momento ei. Mi ta kòrda tempu di mi ku ami haña un slecht nieuws gesprek se ku un dòkter, na momento ku e dòkter a geef esaki an, m'a sinti manera ta mi so ta riba e mundu aki. Ku yu hende no lo komprondé i lo no bai komprondé. E dokter op gegeven moment e ta lanta bai, abo keda tras. Anto ta manera mundu a kaba. Pero tog si bo haña un hende bo dilanti ku kompartí bo su eksperensia, e ta henteramente otro. E hende ta mira ku tog, oke. Anto hopi bia mi ta usa van si ami por hasié, bo tambe lo por. Anto tòg bo ta duna hende un speransa ku bida ta sigui, anto lo bo sali òf lo e bai ta oké. Mi yu na momento ku e ta tin kuater aña, el a bira malu, anto ku e no por a kana, e no por a papia, e no por sinta mas. Ke men di esei ta un parti hopi mas difísil pasobra bo konosé bo yu bon. Ta na momento ku e ta ta mas grandi, el a kom tot uiting, anto esei ta nifiká ku el a haña e parti juvenile. Dus. Ya, esei ta e parti di bida ku bo ta bisa tin bia ku bida ta oneerlijk, pero aan de andere kant esei Dios a manda pa bo, anto bo tin ku asept'é i tum'é i biba kuné. Esei mi ta hasi tur dia di nobo, pasobra e bida no ta otro. Anto mi ta kere e satisfashon ku mi tin di nobo ta ku mi ta hasi tur lokual ku ta den mi poder pa e ta bon. Anto mi ta kere na momento ku Dios disidí otro tambe. Bo tin un pas ku bo a hasi lokual ku bo mester hasi i ku bo a karga ku e krus ku Dios a duna bo. Mi ke pa lokual ku hendenan sa ta ku bida no ta fásil. Na momento ku bo ta na bo trabou, bo ta purba di laga tur kos atras, pero bo ta keda hende. Anto ban trata otro ku rèspèt. Ku pas, ku amor. Pasobra mi ta kere ku no ta mi so, tur hende tin nan krus. Anto si bo yega bo trabou komo profeshonal, traha i duna amor, esei ta nifiká ku maske kiko un otro hende ta pasando aden, nan no ta sinti ku ta trabou nan ta bin òf ku nan ta sinti ku bida ta pisá. Pasobra nos no mester bin pa hasi otro su bida mas difísil, pero pa enkurashá otro, stima otro i ta huntu ku otro. Tabata un nochi hopi largu i pisá di emergensia. Mi a keda hopi kansá. Ik mis mijn familie. Tabata un reto, m'a sobrebibí kanser. Esta un notisia ferfelu. Mi amigu, mi t'ei pa bo. Un djis aki e bon notisia ta drenta. Mira kon 45 aña den servisio di un hospital a pasa. Esta un tremendo eksperensia pa nos tur dos komo ochi. Mi mester koordiná mi schedule hopi bon e siman aki pa mi por wak mi yunan ora mi baha warda. Mama no tabata mustra bon mainta. Aki binti ora mi por bai kas bai wak. Mi no por warda pa wak mi yu muhé bèk. Ta duru ora algu pasa un miembro di famia i e ta leu fo'i kas. Mi ta bendishoná ku mi tin mi trabou. Mi no por warda pa mi tin bo den mi brasa, nos milager di bida. Bida, e regalo di mas presioso ku nos tin. Nos ta sirbi bo ku hopi amor, speransa i fe. Bo konfiansa i rèspèt ta kuminda pa nos alma. Danki pa kompañá nos den nos kas i konosé bida tras di kortina.